Зын трассӕ цӕхгӕрмӕ фӕзилӕнтӕ уӕлахизмӕ тырнынад Цӕгат Ирыстон ӕрӕмбырд кодта мотоспорты архайджыты. Спортсментӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Турнир архайдтой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Чи разынд цырддӕр, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Олег Щербаев мотоциклыл дугъты архайы 40 азӕй фылдӕр. Рамбылдта бирӕ турниртӕ, йӕ къухы бафтыд спорты дӕсны суӕвын. Ацы спорты хуызы райрӕзтыл кусы йӕ райгуырӕн горӕт Сочийы. Фӕсивӕды разӕнгард кӕны ерысты архайынмӕ. Сочийы у автомотоспорты федерацийы сӕрдар. Олег йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕ йӕхӕдӕг йӕ ӕфсӕйнаг ӕфсургъыл афтӕ арӕх нал фӕбады. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны ерыстӕм ссӕуын банымадта йӕ хӕсыл. Сегодня соревнования, даже Всевышний дал погоду, чтобы прошли. Ну, до этого грязь была, дождь. Ну, ничего, хорошие соревнования. Это третий этап. Два этапа я привозил команду сюда. Мы на втором месте идем командном. Сегодня день покажет, кто как отъездит. Ну, и я тоже решил в классе мастер поучаствовать. Мне эта трасса нравится. Турниры архайдтой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр, адих сӕ кодтой 11 къордыл, ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы 8 азы. Мадзалы архайджытӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ, се хсӕн спорты дӕснытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ алы дугъ дӕр цӕуы 12 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ ерысгӕнджыты хъӕуы гӕнӕн цас ис, уыйас фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр дӕрддзӕг рацӕуын. К нам всегда приезжают со всей России в данный момент, потому что у нас как бы и школа очень большая. Наша команда 11 раз столько становилась чемпионами России, еще когда ни футбола не было, ни остальных видов спорта. И поэтому ребятам всем здесь нравится, трасса очень хорошая, и приезжают с удовольствием. Дзӕуджыхъӕуы ӕрвылаз дӕр расидынц федералон ӕмӕ республикон турниртӕ. Ам ис цымыдисаг ӕмӕ цӕхгӕр фӕзилӕнтимӕ трассӕ. Ацы аз ерыстӕ ӕрымысыдысты Ирыстоны хъӕбатырты рухс нӕмттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагъуырты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.